Imaynalla kashankichis llaqtamasis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Mari. Mañariykichisman qankunata pichus qhawarimushawankichis kunan k'askarimunaykichista qhipakunaykichista kay canalpi yanapanawaykichispaq wiñanaypaq chantapis runa siminchis riqsisqa kananpaq. Mirananpaq nitaq ni pi chiqnikunanpaq nitaq ni pi p'inqakunanpaq. Chayraykus munani qankuna yanapanawaykichista. Chantapis kay Abya Yala nisqapi chay chhika suyus kashanku maypichus runa siminchis mirashan, maypichus uj iskay kinsa tawa phisqa suqta qanchis suyuspi rimarinku kay runa siminchista. Chayraykus mañariykichis qankuna ama p'inqakunaykichista chimparimuychis. Noqa chaykamataj astawan rimarisaj, astawan kay takiy runastapis qhawarisaj qankunapaj. Ama qhepakuychischu chimparimuychis. Kaykamalla kachun llaqtamasis, allin pachi waj videopi tinkusun. Hola, ¿cómo están gente? Bienvenidos al canal. Para todos aquellos que me están viendo, les pido que me sigan en el canal Magui Sin Fronteras, también en el canal de TikTok que lleva el mismo nombre. Y también pedirles a todos aquellos que gustan hablar el idioma quechua o hablan, y a todos mis hermanos quechua hablantes, les pido que me apoyen para seguir en este canal creciendo, que es el canal Magui Sin Fronteras. Espero que todos aquellos que quieran invitar a otras personas lo hagan, y también pueden seguir sugiriendo a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. De esa forma, conocernos y empatizar mediante la música. Hemos reaccionado cantidad de artistas y también artistas internacionales, y también hemos descubierto artistas con grandes obras musicales. Así es que no se queden atrás, sigan sugiriendo, también enviando mensajes. De esa forma vamos a seguir creciendo. Y no se olviden de apoyar. Ya les he dejado el link de PayPal para que ustedes puedan hacer sus donaciones y para seguir creciendo con el canal Magui Sin Fronteras. Espero que, no sé, que no se queden atrás, como se dice, y no tengan vergüenza de nuestro idioma, que es el quechua. Hasta pronto.